Sathi khan na, life te na, apni khan te bi log pabo de etu toh. To jani na thakibi. Jabo la manu tu jabo dibi na, aro ahibo la manu ahibo dibi. Hoile bi jabo la manu ke rokai thakibole aro tai ke piche kuri thaki na eku labh napabo. Jabo la manu already planning kuri na thake jabo karne. Aro apni kiman kiman tai ke bhal para rakhibo karne apni saman dangor dangor dam dam saman kini kena bi rakhi thakibi. Kiman bare iman effort bi di thakibi. Apni la self respect tak bi pahori kena bi bhal pabi. Hoile bi na, jabo la manu tu na apni la galti hua aro apni biya kotha koa din etu bahana hi rukhi thakibo ase. Etu la din hi rukhi thakibo ase. Etu apni ketia koi dibo na, tai apni ke chari kena jabo la sure ase. Aru jai jabo la ase. Etu karne na, jani thakibi, jabo la manu jabo dibi.